Malkhung kolok kasai thangma bai Guwahati o kwbang matiper hasteni lukurok kasai thangbai ka je nio haplong gana o land right thangmani bagui malkhung kwchamani yagulo haine hai Guwahati o tui haijaka lukurok no so himde je goro has been cancelled. Inconvenience caused. kwbangma lukurok kasai thangbai ka Guwahati railway station o uanama singsa abo o lukurokni jongjal kebo kebo khaba baksa malkhung kolok bisingo kablaikha tam hingke baksa kwbangma hamya chaya tongmani bagui kwchamani bagui rang puisa kwrwini bagui ট্রেন ক্যান্সেল করে দিয়েছে ke tabo train bo cancel khlairi rika je thangai se manli angka to tai tam khaisine borok ni to tin dini bagui uanama singsa tin dini bagui je Tripura o train off khlairi ka hingke tabuk o lukurok tamongnai jongjal borokni somosya tamongnai tabuk belai no uanama singsa baksa baksa hingke salsa din kadinen bagui sirang puisa kwrwi hingke tabuk atomsa haike lama o kwchai rwmani bagui kwbangma lukurok Guwahati o Tripurani thangnai rok Guwahati o haini haitaisa kifilwi phaiwi tabuk o jaga kwbangma lukurok jongjal kwchajak thik chung tini Krishan Tripura no Nepal hasteni tubui kifili tongmani jorao no hai party mung party thangka je malkhung kolok watui kwbang phaima bai lama o hakwagui bebang no tui nio haplongo thangnai bisini hai khlai tui bangmani bagui malkhung malimai ni bagui malkhung cancel khlai markha 3 dini bagui tabuk o je lukurok asuk kwbangma borokni tamo somosya wngui baksa kebo kebo khaba kabui rok tongbaikha nogo soguyani bagui tabuk horni 9 ta katatui 6 minute baki 9 ta Guwahati o tabuk kwchajak malkhung kolok May I have your attention, please? 1, 5, 9, 9.
Cancel. Taisa ketalsi tiket ma khaisi nai. Ketalsi tiket ma khaisi nai. Oro no ma khaisi nai ta online tiket. Chol. Tam khainai. Kebang jani jar mani rok tiklai jani jar nogok tam khlainai hinai baksa malkhung bisingono kabui rok tongbaija jaka kebang machini tipor hasteni bura buri rok o jagao kwchajak salthamni bagui malkhung choli angka belaino jongjalo kwchajak chini lugu rok. Platform number 1. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें 1 5 9 0 Ha ha. Kebu keba tabuk mai rok mase ya. जों 20 सिटिनि सालबुंनि माइ मासे या. Rangbo पैसा यागो खक्सापन करेनि बागै माइ मासाला या. Ang tabuk Guwahati stationo जों tabuk belaino जों jalak kasajak tamni hinke je khoroksa Tripura hasteni chini kuya basa Christian Tripura no Nepal hasteo je bini mokol naire mani yagolo haina hai bini jongjal asemani jaka malkhung kolok kesai thangka tabuk yago borang khoksapan koreisini yago oba hekena tabuk जों Guwahati railway station o जों kesajak salthamni bagai malkhung kolok mthakai rejaka tabuk belaino जों jalo kachalajak Guwahati কোনো খাইনে করে তাম নঙ্গে যেহেতু কসাইসি থাঙ্কা tabuk tamukhe saltham katinai Guwahati o belaino wana cinta o klai lejak mani rok tiklai tongbai kanai di sini ji busuk 11 na oro mani tiklai side
Mani tiklas de. Tai tang khai sina sha. Kapal sa hamli ang ka ba. Chalo narong mani ro tikla le di. Kono khaine karai. Ha? Boro thangnai naigan ata. Biang phaimani norok sagade nana. Biang ni phaimani. 이거 지금 바로 타나이 되면 다른 Bo para thanai phaimani norok. 아영 신나 가라 말아세. Khuai. Ketabo Guwahati was a kasai tong katam khaine sagade. 그냥 하보노 할말이야 Tabo norok bo jaga tong nai. 다보를 동나 내고 가리 동나 버릇까지 도 강가. 뭐 자가 동나 다보. Norok koijana phaimani. 정보 빠져나 보여. 뭐 담아보 뭐 다니는 잘만이. Ulo di bo. Bo jaga mata nyane phaimani. Guwahati oda. Acha ke tabo dado. Tabuk tot malkung kolok salthami bagai mathage rijaka. Tabuk norok tam khaine sagare. Tabukta tam khaine borok company ro saiman senaita jungno tam ব্যবস্থা khairina khairina aba borok ne puron ni botong ni ta jung to te kuno ro sibus yang kai ku yang kai kini tongnan jaga bukri hingkai borok no suno ব্যবস্থা khairo tungta Acha norok tabuk bo jaga thunai. Tabuk to o jaga malkung kolok bo ke ma thuglak. hingkai jengte borok sunai abote ishor kaisa saimano hingkai jidi company jidi maya khaike ba ব্যাগলে বাইরে দিল গো কোম্পানি যেখানে তুলি হচ্ছে ভালো মাল ঠিক আছে নিনি সিনি মুং নিনি মুং আনি মুখে হেমন্ত ঠিক আছে হ্যাঁ চলো দিদি এনে তো ঘুমাইনা দিত না অসুস্থ লোক এত বিপদে পড়ছি রে বা এত বিপদে পড়ছি তোমারে একটু বউ আমি জিনিসগুলা লই রুম পাওয়া যাইব নি পল্টন বাজে পল্টন কি তো কইব আমি kisha lukurok kisha na singade tamin kake mane kisha thamok tomo bagai না খাওয়া লিয়ে বউ acha norogo hotel ok jagada si siya oke norono tabuk tam khaine ব্যবস্থা khlai nabo saltham katinang ka bodot hau kisela mar gado চল চল তারপরে মানে না গেলে ট্রলি ঠিক লাগে ke tabuk manira pogyan ale na gede ane ting kita buk malkung kolok kesaman ya kalau norok nukui makhana chini tipra sorok kubang ma jengjala kesai thangka kono khaine koroi tabuk borok subu sia bo jaga tongnai bo jaga chanai borok saibu mania bura borok borok Guwahati o kaisa
मन्दिराव फायमानि फियाबा borok tabuk kesai thangbai kha norok nugui mankha je mangpilibo je bura koknai borok tabuk tamung nai borokni bebosta borok mondiro faimani khuwaini acha dadu norok o yang je kaisa tongano do a jagao norok rang roi phano thuimano norok yang tei phano kasai thangdi yang tei phano kasai thangdi ayang tongo station kaisa norok mairok chana ko hotel ko chaimano ta ha rang rok abo to tam sasinai tabo sorkar tam jani sano nijini poisa baino norok salbosok romoyo jaga faimani sagade saltam tabuk norok khorok bosok faimani pajona hingke nani yak rogo rang poisa roke bosok rok tongbai rang puisa to ito ai kun mote choli drop para kun drop haile jaman in ta party khorok la ko chukin cha sop khang klai thang mano amte obostha ke borok nadi onek chakra borok tabuk tripura hasteo salthamni romoi malkhung mathagere mani yakolo Guwahati station borok jingjalak kjalajak borok bura borok tamni ke boroni yago rang poisa koroi borok belai kheno jingjalak kjajak borok no tabuk tamo khainai chini logeu bo kwbangma patient tongmani bagui chung borok no tabuk tamo khlaimano chung belai no wana chinta o klai thangka jehetu chini borok ongoi tabuk norok yang tei phano thangmano thagodo yang tei thangai ayang station tongano norok hotel ok jaga siang ke omo hai station no thuimano do ayang rang roi chol norok nugui mankha je chini borok bom haike jingjal kasai thangka belai no khairogo borok no tabuk tamo khainai jingni jisi jingjal kasajak maima se atini salpung rang poisa koroi ayang wanang na oke chungni jisi rang poisa koroi borok tabuk om haike chini borok taibo jingjal kasai thangka relo borok subu sia bo jaga tongnai bo jaga chanai borok kisapani saimania karon tamni ke borok belaino bura borok ke borok no tabuk tamo khainai belaino wanama singsa borok saijo sanai tongkha norok tamo sanamo chung comment khai saimano je om haike salthamni bagui malkhung kolok mathagere mani yagulo belai khono jingjal kasai thangbai ka lokorok
Apatat saltamni bagai si bon engka to hotel mat tongsne bele. Kapal belek na hamia tini hai jorawo kuno khaine kerei kasai thangmani tabuk yago borang puisa chini thani belai na crisis tini salbung chung mai chalai jajaya je patient tongo bono simin chung mai jar laimani ang faika acha kapil block o train bo jagani phaimani o train Delhi ni phaimani ke tabuk je Guwahati layoi Bagpatni station jera thangka ke aro thangkano je ayangni ni tam hnai Haplongo kaisa jengjal ajaimani yagulo tei seo malkhung Guwahati jera bek khlai ma tubu khalukurok no tamni hingangke o jaga tamni bagui tubu khangkake borokni chamung rokni problem wngui mano hnai Guwahati o haini hai kifili borokno rui maro phaika tabuk lukurok kwbangma jengjal kajai thangpaikha je Tripura haste o thangnai hinai je malkhung kologo kajak lukurok kwbangma chini Tripurasa bura rok tongo o jagao bursik rok tongo Guwahati o phaimani pu borok kabui tongbaikha lukurokno chubachuk sanoi borokni thani rang puisa bo belai no kwrui ang Agartala train biang o burak rok ke biang ni phai borok Guwahati o mondir o phaimani pu ga borok tini Tripura o kifilna hinai malkhung kalaimani borok bo o jengjalo kachai thangka ga borokni thani o rang puisa kwrui belai khe chugyamang borokni kami wngkha khuwai borok totally o jaga khorok ba phaimani borok khorok bono jotono kwchai thangbaikha khorok chapano borokni thani o sinai nuknai kwrui nadi kwbangma lukurok jani jar manai rokno tiklaioi norok borok tongnai tabuk bas tini ta thangmangalak bo jaga phaimani norok acha acha
Oke, ঠিক আছে আসছে সিয়া ओके पुइलाव के बाहाय के ट्रेन काई फाइका सा आगरतलानि बुरा रक के आबोथ' बर'नि बरक बाहाय के अ जागा सकबायखा जोंबो सोंनानै जरा मानलिया दामनि गाके यांगो तिनिबो गोबांमा पेसन दंमानि बागै बरक तो आयां टिकेट खालायफानो फायगोना ताबो बरक टिकेट खालायना बो बरक जागा सायमेया तामके खालायनाय सायमेया बरक बुरा रकनि फन नाम्बार रुई रेडि ताकु बरक न कायसे सेफटि जागावरि रहग्राखा आबोथ' अ जागानि जे लेंला थाइ जागा आ जागाव बरक न रां पैसा रुई बरक न सेफटि जागारि रहग्राखा ताबुक जिनिस जोंजाल कत्रमा नरक नुगै मानखना जे पेसन गोबांमा जों तैजाक अ पेसन दंनो जों ताबुक ताम खालायनाय जिनि थांनि रां पैसा खरसापान करिनि बागै बारे बारे न कक मासाव जों अमहाय जों जानाय समय बरक ताइबो जों जाला खिकलाय जोंनो चुबा चुब सानमानि बागै बेलायखौनो बखराव टर साइ थांगासिनो तिनि बाय सालतामनि बागै बन खालाय रेखा 차리다 कपिल सागरी तब तम सागरी मैसेज थ्रू की ब्लॉग इन्फॉर्मेशन इमान लेहे ना तब तम सागरी अब नता हां गोबां मालुकरक हमहायके जों जाला कसाय थांमानि यागल कोनो पाला मानजाक बायलिया जोंनि जिबो ताबो ताम खायनाय जोंनि थानायाव पेसन गोबां मानसिया रक दंमानि बागै ब जागा अंखा अब अंके गुवाहाटी रेलवे स्टेशन Jatuhnya kan di mana? Abuk tabuk tamani bagai batha gari jakhangkangke je wati nokbar gobang phaimani bagai niu haplonggan daro hakwagai lama pura bonongi thangpaikha aboni bagai tabuk malkhung batha gari jaka saltamni bagai ketabuk lukurok wana lajak gobangma tipra hasteni lukurok ojak kasai thangpaikha sudu tipra hasteni lukurok simiya gobangma asamni borok rok kasai thangka o jagao kepal kahamni bagai tabuk o malkhung taisa cholisina ida hnei saklai ka saimaya tabuk ur
hur hur ke khasik lajak lukurok tamung no semia naigena taisa malkungon kasai tongbai kha lukurok tabuk o borok rok bura rok সঠিক সময়ৰ পাছত oh a siden sida bak kasadin chau oke tabu lukurok nari jotono janjorpur har khachik laijak ha naigena tamung no bebosta oi abura rong no tani tabuk Tentang kaya doksa. aborok ai thangpai bekha Tengah tentang tentang kaya. Jese tonsan kosto. Bro thank you. tap dot train malphine hingka ba Sini bisa. Baik, ini apa? Ini. एनों क्या है सब लोग ज़्यादा स्पीड में नहीं करेगा सब लोग आगे आगे लाइट थोड़ा डीजे ना प्रोडक्ट तो बात जाएगा ना एक दिन के लिए है ना भैया लाइट भी ऑन कर देगा बोलो एसी ऑन কষ্ট রে भाई अपन पाके dah hah भाई अपन पाके dah hayaku kamu ingat dah bro wis kalayale Kirsan apa dah dan sana sana dah sana basnya ikut kamu itu na वो सर आदमी जाने से कुछ नहीं होगा सब एक साथ रहना पड़ेगा tam kha lukurok kok banglai tongkha tam ning tangke malkhung kolok bathagere mani bagai